Majeppu purana esso alepperengnge mancaji wettu lao ri rupa tauwe mabbolo iyarega massiara kubburu. Naiya assiara kuburu'e saliwenna wedding mancaji papparingerrang amateang lao ri rupa tauwe, wedding toi mancaji onrong pagetteng assisumpungeng lao ri assumpulolongenna. Padae napoadangengnge sala seddi passiara kubburu alena Saharuddin makkedae, saliwenna wedding kiringeng paddoangeng lao ri sesena to matewe, naiya assiarangeng kuburu'e pura mancaji abiasangeng ri pangaderengnge, wedding toi mancaji onrong pagetteng assisumpungeng ri assumpulolongengnge. Nasaba abiasangenna engka tau massumpulolo, nappai siduppa mata ri assiarangeng kuburu'e. Betul sekali, setiap Lebaran kita sudah, mungkin dari sananya memang ya sudah mentradisi tuh, bahwa setiap hari Lebaran, bahkan biasa sudah ada perkawinan, mungkin memperkenalkan bahwa ini keluarga ini, keluarga ini, sehingga ada silaturahmi seperti itu. Kalau silaturahminya tadi itu kadang kebetulan misalnya kita ke suatu kuburan orang tua, orang tua kita, kadang kala kita ketemu di situ, akhirnya mempererat silaturahmi. Terus kaitannya dengan si mayit ini, tentu kita harus doakan, kirimkan Fatihah, bacakan surah Yasin, seperti itu. Napoada Saharuddin, rekko massiara kubburu pura mancaji abiasangeng ri pabbanuae, purana esso allepperengnge, mauni esso alleppereng, iyare'ga siesso gangka siminggu purana allepperengnge.